2015年第一題，以下邊一句說話係正確 ？A. 所有 aqueous solution 都有 hydrogen ion， 任何 aqueous solution 入邊 hydrogen ion 同 hydroxide ion 嘅 molarity， 佢哋兩個數字相乘，我哋有個好特別嘅名俾佢，叫做 ionic product。喺 room temperature 之下，呢個數字係一個 constant， 1乘10嘅負14次方。既然佢哋嘅 product 唔等於0，咁即係話佢哋兩個各自嘅數目都唔可以等於0。所以第一題係唔係所有 solution 都有 hydrogen ion？ 呢個係正確嘅，因為 hydrogen ion 嘅數量永遠唔會等於0噶嘛。B. 所有 acid 嘅 pH value 都大過0。揾一個 counter example， 例如 1m 嘅 sulfuric acid， 佢係大 basic acid，hydrogen ion 嘅 molarity 等於 2m， 計算 pH value 得到負 0.3， 咁已經細過0啦，所以 boy 唔啱。C. 所有 acidic compound 都一定要有 hydrogen， 大家要留意 acid 並唔等於 acidic substance， acid 嘅其中一個要求係一定有 hydrogen， 但係 acidic substance 呢就簡單好多，只要你 pH 細過7就叫做 acidic 噶啦，或者更加準確嘅就係 hydrogen ion 嘅 molarity 高過 hydroxide 就得噶啦。以 CO2 為例， CO2 係典型嘅 acidic substance， 因為佢溶落水之後會變做 carbonic acid， 但係 CO2 係冇 hydrogen 嘅，所以 C 唔啱。D. 所有 acid solution 都應該貼上 corrosive 呢個 label。正確嘅講法係，淨係 corn acid 先至需要貼上嘅。acid 係咪 corrosive， 只係 depends on 佢係咪 concentrate 就得噶啦。所以 D 都唔啱。最後答案係 A。